Llongau Ofod, reit o'r ochr mae'n edrych fel na, gret, ffantastig. O'r ffrant mae'n edrych, na, dwi'n edrych fel na, dwi'n edrych fel hyn, na, dwi ddim, dwi ddim yn edrych, Erioed i wneud llun o Llongau Ofod a stryglau i arlunio fe o onglau gwahanol? Wel, dyma un tip i chi heddi, a byddwn ni'n defnyddio rain. Oh yeah, Lego. Cam cyntaf yw adeiladwch rocket neu Llongau Ofod cool allan o'r Lego. A na, di hwn ddim yn set Llongau Ofod Star Wars yn reiddiol. Dwi'n meddwl falle mai 1050 neu carafan campion neu rhywbeth fel yna. Ond, Llongau Ofod amdani! Spaceship! Reit na, aros funud. Bach o newid. Reit. Dyna ni, wneith hwnna tro. Nawr, dwi'n mynd i arlunio hwn o onglau gwahanol. Ac oherwydd fi fod e'n peth 3D, mae'n iawn dim ots am gael yn union gywir, ond dyle mae ydych chi rhywbeth i gopio bob tro. Felly, dyna ni, un ongl. Just sketch yw hwn gyda pensil yn ysgafn. A wedyn, dwi'n gallu symud ei edrych o ongl gwahanol yn mynd i llun gwahanol. So dyma fi'n ei llun o'r ochr o'r un Llongau Ofod. Ydych chi'n gweld? Ydych chi'n gallu cael cysondeb. Ydych chi'n neud yr un peth ond o onglau gwahanol. Mae'n neud yn lot haws. Dwi'n mynd i chi ddychmygu beth mae'n edrych fel. So dyma fi un ongl gwahanol, seithi drwy'r gofod o'r ffordd hyn. A dyna ni. Yr un Llongau Ofod, 4 ongl gwahanol. Nawr, allwch chi gael gwared ar y model, cymrwch pen, a nawr, dyn ni'n arlunio dros y sketch, a dim rhaid i ni sticio i beth oedd y Lego'n edrych fel. Felly ni newid y siap tym bach, ychwanegu bits dyn ni methu wneud yn y Lego, mwyn troi mewn i Llongau Ofod, fel dyn ni eisiau yn ein comic, neu stori, neu llun, neu beth bynnag dyn ni'n wneud. So, ychwanegwch darnau gwahanol cool, neu allwch chi sticio yn dyn at y Lego sy'ch chi moyn. Erbyn i chi orffen y llun, fydd neb yn gallu dyfalu mae yn Lego gath ei wneud yn gyntaf, ac ddim mewn rhyw ffatri galactic, rocedi a Llongau Ofod. Dechreuwch gyda'r prif siapau, a wedyn allwch chi symud mlaen i wneud y fanylion. Cofio fel pan wnaethon ni robotiaid, llinellau bach fel hyn, a wedyn ni dots weithiau, pethau fel yna'n rili ychwanegu teimlad o fatha manylion sydd yn gwneud rhywbeth teimlo'n fwy real rhywsut. Dyma ni, chi'n gweld, yr un Llongau Ofod yw e o wahanol onglau. A fi'n siŵr bod chi'n gallu gwneud modelau miles well na fi allan o Lego. Felly ewch ati, ychwanegu manylion i troi nhw mewn i rocket go iawn. Cofiwch y manylion ydych chi'n gwneud a trio wneud yr un rai, yr un llinellau o onglau gwahanol. Nhw'n gwneud edrych yn go iawn. Beth am eich gwneud rhyw symbols neu rhywbeth fel yna. Symbolau neu rifau neu enwau ar ochr eich Llongau Ofod. A dyna ni. Eisiau enw ar y Llongau Ofod yma. Rwch sylwad i fi. Oce, dyn ni angen lliw nesa. So, a just wneud hwn yn gyflym. So, 1, 2, 3, bing! So, dwi wedi newid y lliwiau rhywfaint o'r Lego. A dwi wedi trio cadw i 2 neu 3 o liwiau. Ond dyma tip, os ych chi moyn i'ch Llongau Ofod edrych yn fwy Star Wars-aidd, fel tysyn nhw ddim just yn hollol newydd sbon. Ewch, ar ôl i chi liwio nhw, falle ewch dros nhw gyda bach o frown, marcio dros nhw, falle lle maen nhw wedi cael eu seithi, neu lle maen nhw wedi llosgi, neu bod trwy Hellbill meteorite storms, brown a melyn, oren yn dda, falle rhwd, a maen nhw'n fwy fel hen a battered, a rhywsut,
mwy o gymeriad ydyn nhw. Bach o lwyd lle mae wedi cael ei seithi falle bomb blasts a pethau fel yna. Mae'n tip i chi os ydych chi moyn cael llongau ofod sy'n edrych yn fwy fel rhywbeth allan o'r byd Star Wars neu rhywbeth tebyg. Allwch chi'n neud hwn wrth gwrs gyda robotiaid hefyd. Meddyliwch lliwgar, ond wedyn gyda bach o wear and tear ynddyn nhw hefyd. So, dyna ni. Un tip. Dechrau gyda Lego a wedyn neud llun. Wrth gwrs, allwch chi neud y gwrthwyneb, allwch chi dylunio ar bapur llong ofod, wedyn ni adeiladu fe'n yn Lego, a wedyn dod nôl i'r papur i wneud lluniau o onglau gwahanol o llong ofod. Felly, sgrin i ffwrdd, Lego ar y bwrdd, a bant â chi. Hwyl! Banana.